없는 데 이유가 있다. 사진 없을까? 잘해. 선물을 시작하네. 그냥 마차 센티드. 컵이 예뻐졌어. 하나. How are they doing? Enjoy. Deixa de preguiça, deixa o cobertor, deixa que hoje eu vou ser o teu calor. Sei que tá friozinho, já sei como é. Sei que o nosso amor aquece quando quer. De manhãzinho o sol nasceu. Deu esperança de beijinho.
Happy birthday. Cheers. Happy birthday, 엄마. 생일 축하합니다. 이제 가을 같아. 지금 보면. 선선하지.